Yang bikin perempuan jadi cantik entu huruf C. Kalau kagak ade huruf C, jadinya perempuan antik. Masuk museum dah. Yang bikin laki-laki gagah itu huruf L. Kalau kagak ada huruf L, jadi aki-aki. Udah kagak gagah lagi deh, alias peyot. Yang bikin bidadari cakep, entu dadanya. Kalau kagak ada dada, namanya jadi biri-biri, temennya kambing. Ngomong-ngomong soal kambing, gue kesian ame Mas Jono. Kenapa dia? Mas Jono usaha patungan ame temennya. Diem-diem beli kambing, nitip ame temennya yang tukang kambing, bagi hasil. Tadi pagi Mas Jono pingsan dilempar ulekan ame bininya. Untung ulekan kayu, bukan batu. Kenapa? Temennya nge-WA ame Mas Jono, kebaca ame bininya. Tulisannya gini, Jon, simpenan lu udah ngelahirin noh, anaknya sehat.